Ay, yan na, inunan ako. Lami ray, lami ang iyahang flavor, chocolate, murag kanang choco. Atin na po, ikakapang cake ngayon. At ngayon po, ito na po ang cake ni BBM. Bibiyam ra ba ni diri na Lenny. Ha? Taga-anak ki si Lenny. Oh, no. Wala yun. Wala mo. La. No. Ako, ang magkakailan mo. Kunyari. Dala siya. Okay, okay. Tita. Okay. Yan. Ako may. Ah. May. Ako may. Oh, palitan ng sawa ko. Nag-green day siya. Da ka na. Ka na. Pak. Na. Na pak. Tawa na rin. Ang singer, tara, singer. Ang singer. Present ang singer. Da. Saman. Da. Dahil sini asa ako. Reading ma'am. No? Reading. Reading. Tesa, reading ni siya na to. Yes, ma'am. Okay. Bakit din? Bangkin eh. Ang left ma'am ay OS. Okay, ini ang saan? Right ma'am. Right sa layo. Right ma'am. The upper portion. Pakistan ma'am. Kuman imahang? No? Gali ganito, wala kong gigis. Yan ang doktora dito, malipong na machika. Ngayon case, point po naman na pero. Social din ako ang Any adjustment ma'am, clear ang balik ma'am. Okay. Oh. Any adjustments, no? So, unsa ka lang preferred na, for example? So ano ma'am, yan, low spot, screw, mahiwi. Okay. Clear ka naman. Ay, okay nga, sir, baka lang, if, di ba, iya pa man ang tanawang, maka-adjust ba yung sa mata Ma'am, dayo? 1 week ang 1 week, okay. Na 3 month warranty sa frame. Lifetime service ma'am mo. Okay. May no. When you mean replacements yung lens, Nine-lens ma'am. I adjust for 1 week. So, kailangan na niyong ano, sabahin lang. Kailangan na niya i-wear diha dayon? Oo ma'am. Or parang every hour? Ikaso mo ba yung mata mo? Nalao na mga 5 minutes, balik sa suot. Every 5 minutes. Okay. Kasi ma-adjust mo na yung mata. Okay na na siya, for example, makatulog siya, niya manigda, yung mata niya, yung libat, Ayun, magbalik na yung frame yung ano.
Ang tango na nalimo. Dili, permanente ho ni nakugsul. Pwede naman mo. Pwede naman. Pwede naman. Ay, Kay, papa, para makakuanta ba? adjust. Maka-adjust ka. Body part Pero, o changes. galimbawa man ko nakoy ko malipong ba ko, inana, pwede na ko Ako mali po nga, tanga man, bawal 5 minutes niya. Balik na sa. kung malipong ko. Kung hindi ka ka-adjust mga 1 minute, pwede ka balik. Pero okay na ba kay ganino, medyo ko dalipoy ko. Ko? Normal, managod. Wala ka tingnan. Kay, Hi, Cal! Dili ko, ang kini may akong makita ganina na mula, this, mura naman dili ko, na naman din sa atin. Clear na naman, walang scratch. Baka ng mga nakatan doon taon. Dami scratch. Baka kung mga may platform. Nga kadang, salamat kay. Jo, kasi mo pasabot, Jo. Do kasabot. Ang akong paano na niya. May part naman. Uli niya, wala na may bayra na no. Wala naman. Ako ka na. Ari na lang ako. Huh? Nga di, pwede na dilisan ako sa taho kay kilala ko paano. Pwede? Ay, Adjust. wala na yung kita ka receipt. Wala naman, naka-refer na. Okay. Nang. Nga, ina naman doktora, dati magabalik. Ang ngayon ba dito? Ako, ano ba? Ayaw po nga. Pwede naman, kailangan yung berdok. Okay. Yun na, okay na? Okay na. Sige na, tara na. Salamat Salamat. Sa daw mo? Anong ganun din? Kami na. Ka ba? Bakit ang galing-galing mo mag-advise? Alam mo tayo kay tama ka. Oh, picture. Siya lang talaga. Siya lang talaga yung hindi ko na-feel. Ito yung pinaka-feel. Makakaano ko ang trabaho. Matatayo ko na yung negosyo ko. Mi, tawag na tami. Tubaga. Hello. Ina ka na ba? Hello. Hello. Dedicated nga to ni Gilbert. Why? I was down in love and feeling so low. You took my hand and eased my mind. I was astray. You showed me the way. Now I finally found the home in you. I still recall the time I've been through. Confused, they didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home and made me your own. You were always there to lend a helping hand. When good friends were hard to find. When things went wrong, you made it right. You made my day so bright. You made me live again. I was lost in the dark
broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. Now look at me, yes, I developed me, but on my feet again. I'm not afraid to face the world again. Cause you taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. Thank you.